all the riders today. I mean, that's what was that's the sense I got in the race. Yeah, from all the riders, there was a pressure to annulate the race because it was not safe, and I saw it as well. So we agreed immediately when we descended the last time from the top of the climb and we do the downhill. It was the road surface is not really great there, and we all know that even in the drive there can be some splits and the crazy racing happens there. But when it's wet, it's already really tricky. And but today it was not wet. The downhill, it was just water. But I didn't finish it. Yeah, it was not just wet on the road. It was like a lake, and water was coming from the left side and onto the road. And you don't see those potholes that I saw. I would say before that is not in good condition. So when you don't see the road under the water, then crashes can happen in a dangerous way, because there's many different crashes in cycling. You crash by yourself when you go in corner and you slid and it's okay, no? I mean, you take some skin off, maybe you break a collarbone or something, but when you lose the handlebar and you go over the bike, when you crash in this way, you probably hit the head first, so you can sustain concussion or any other serious injuries with vertebra or something. So those kind of crashes are the worst when you lose the control of the bike in the straight road, not in the corner. And today there was a chance to happen something like this, because there was so many punctures and broken wheels. People were saying me after when we finished, yeah, I broke the wheel there and he broke the wheel there, and I can count like 5-6 broken wheels and maybe 20 punctures today. So this is not a great condition to race. And I mean, we could continue, we could finish the race, but you never know when another incident happens, and then it would be blame on the riders, not on nobody else. If there would be someone, like was in the 2 weeks ago with Muriel, so we don't want to have something like this again. Allora, il signor Provacic dice che ovviamente in merito a questa questione si sente di parlare a nome di quasi di tutti i corridori, in quanto da più parti ha ricevuto questa sensazione di poca sicurezza, non tanto per l'asfalto, ma perché soprattutto dopo l'ultima discesa verso l'arrivo, la superficie dell'asfalto era coperta di acqua, e quindi non c'era solo l'acqua della pioggia, ma c'era l'acqua che scendeva da tutte le parti, che arrivava da tutte le parti della strada, e addirittura da qualche tombino usciva dell'acqua. Non si riusciva, il signor Pogacar dice che non si riusciva a vedere la strada sotto lo strato d'acqua che c'era, e quindi anche loro come atleti non sapevano che cosa dovevano aspettarsi dalla superficie della strada che era sotto l'acqua. Siccome appunto ricordava che è molto facile in queste condizioni perdere l'aggancio al manubrio, pure scivolare agli angoli della strada e andare incontro a degli incidenti molto seri, anche in considerazione del fatto che i corridori hanno riportato molte forature, all'incitamenti, a qualcuno ha anche avuto delle ruote danneggiate oppure rotte, 5 o 6 corridori hanno avuto questo problema, e quindi hanno ritenuto di decidere, di mettersi d'accordo, di decidere per annullare la gara. Dice anche che avrebbero sì potuto finire la gara, probabilmente avrebbero potuto, ma non si sa mai quando gli incidenti possono succedere, e questa condizione di oggi, il tempo di oggi, per il periodo che loro erano in corsa, poteva presentare appunto un rischio molto alto di correre in incidenti.